Ke chicken leg piece kechui pu hala lo bo. Baru. Hala pu lang. Lang paso lo lo jo. Lang paso lang. So we lang bo. Vo that po ni non chicken leg piece kechui aphan nanglangdun non dei don atum. That tang-et lo don atum, angni kephu ta ketang thulo jo. O de pupo. Phu non te. Ordun nong lese. Angni kephu lo lo jo, tang thulo. Nongve ke fry det dia ajon pe. Ajon pen mane ahan tun te lo fry et po, fry lok lo. Than pathe pit pit po, fry lok lo pamen po. Jo, jo guys, angni phu tang-et lo. Pare angni chir chir ave cho, angni soso do do mati di. Amatsi la angni soso do lang po. Mephi pon pare. Mephi dam riri po jo. Angni soso do lang lahai chir chir aduk so do do mati di jo. La mephi dam ning lang. Phi dam lang dei. Phi tang-et, jat et, ingthan tang-et, jat et lo don atum. Jo ne la leg piece kebi duita, one piece itu. Jo, duita leg piece. Lake ne ke fry po non, pen ke aven kong ta fry det po. Jangthu dolang jo, non fry po dei, nanglangdun non. Jo don atum, ok fry po neli. Theklong lo jo, kelang meme piece. Ekdom first leg piece tu fry kecheng po, jangthu do ko. Jangthu sose lang jo. Jo. Pen bong ke fry kecheng lo. Pen la piece cher cher khai pi kemar di. Singdat cher cher det le. Jo. Ok fry ke jo. Labang menet lo jo leg piece, jo laino leg piece. Menet lo, koni lai fry lo. Ekdom aven kong la fry det jalo. Kangram ong polo pan ong po. Kena pen pan ya gitu. Sar kan pisi. Harsun masala digi koi lago lage kamala. Hema kamala rang do din. Kamala rang do din bang lage dei. Harsun de patok, ya ok pipon pedet bo pulo. Te. Ok bo lang ya la ta suning la ni tun te la. Ni le patun ko. Bang ya fry dok lo ya. Ulang fry kita. Jira aduk patok, jira aduk taho, jira patok hana. Ok ke fry ke ketang lo don atum ke lai non. Ekdom tumi ri to pasek ring hadi. Itu leg piece, do leg piece. Labang ke aven kong pola. Labang ok tumi ke fry bolo. Ni melang do. Atreng ke atena. Gorom git dan tu ne gas adungan ta pati bok ne dolo. Gorom tu oh. Ekdom ke fry patreng soi ko lage. Senap chophan ma. Nito nang lagi chora den, ini bahini na tar den. Oh. Ke fry dong sing krang ding den, ke pon bom ma. Ni. Pu bang han itum bi harsun, hamso, thar, meat masala, angton patip lap lo. Pini aram then ke la jo. Ha, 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 ha. Di ke lasi tun di. Ason ahan abang ke, neli abang ke, ke fry lo. Oke, fry ta lo. Gorom, oh. Ke fry tanglo don atum. Nele lo jo. Jo po. Te birik chuchi pute. Nang pu birik chunu pute. Fry tang chilo don atum, gorom ong, jangthu hardung jat lo jo, jangthu do avela. Jo, fry tanglo, ne duty ke ketanglo. Pare jo jangthu do avela. Pare arnisi jo ning ipo, maro ning champlaklo kagorom. Hedi. Jo. Fry tang-etlo don atum. Ning iti po matlo. Kagorom thu ke. Jo. Chui atum vang-ot. Van van ma chuji. Ne phone camera hading hang dam ha jo. Ko-ansi chodetji ma. Pini video ke pasi kangtonlo don atum jo, labang ke tipi atum ahan ke dum nangpo nangtum jo. Bye. Nelitum ke kecho, kedo, kecho lo ka video si paklangji. Kaprek ka video ke bonai selam thekthedetlo. Ketun kedang kecho lahai si selam verlo. Lasi ning oiri don mari. Itum abang jui apor ave lamasi. Ini time pass dojun dulun thelaklak, dojoi thelaklak, masi lahai video si bonai thaprong nangtum ke. Si ning oiri kedo ta. Pen neli Facebook page nang follow dun-ik tha, nang support dun-ik tha. Bye.